Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramnok jeri. Nasisu mahausagom Eshang Karaba Thamoi kunsuba tangkak amok puduna lakjeri. Mayam punna taminarasi. Sanasu ngambabo suniningsingdaba magtinate. Adobo ngambasi manangahan makai khangdaba magun ama yaunduna layramle. Maghek wari saruba matamda thammage loisanlagi khallaso hekta ngamhande. Wari sanari makai nungaiba ma mangonda phauri. Hakjangda waramba wakhalda lumamba loina ngaihaktuda umang manghanba ngamba magun nama yauri. Singni hek hairabada ma masasi ngambana pungsum sumkhre haina mana khanjari bani. Aduna thapak mayam marakta ngambagi irangda pangthaba matam yararoi khan matam kharasi ngambadagi lapthoklak tawna leibani. Adobu ngasisina laknarage matagom mabungna yumda leitringai haithoi singthoiba sandona magi mayummaktada irangi matau puraduna changakadauri. Mathamoidadi tonganba maong amanda leinarabanina mayummaktada changakpado kananadi wakhal nungairuni humang anapi karabani. Ngangni ngangloi khangnaba machinduna matang chai chade yengdana hainingbado maning tawrakadra khanbada. Ngambana sanagi mayumda changnakpada akoibado mangagtu koilai leiduna yengli. Yumda purana sidokpa makti natte. Maya khajik kariba thongdagi ui manungduna pumchai chaibado. Manungda mi mayam ama irang langbaduso ngambatai. Ingkhol yamna chawna leibagi wasa natte makhoigido. Yumdo piktakna mathak haptana sabani. Sanggoi macha ama leiribaduda khazinduna sulay. Sanado leiramdo hairamnaga imunglomda chinsinkre. Aduga chakhumda jalonduna leiriba singthagi manakta chinsilaktuna atopa kada thabak suriba singdo tadanaba maongda lona chirol tawduna hairakli. As kamai tawduna ngambado sumangda lepaga lehaureba. Singthana mamit mana langthokduna yamna ngakpa maongda hanglakli. Madi kadawwe akhoi dam chanam cha thawsena changhaiba breaden su yawe hena mamit langthoklaga singthana kaina se adeng hawda sule hawrira amta chalo hair sila oba akhoi dam chawgala ade yam phazarra laome ani do chingna duna thorakle nupani dodi akoibado kuyang yengduna wariga sanduna leirami. Nupi ani duna thorakpado ubada animakna yengduna noksilakli. Nupi ani duna sukatuna sanana ngambagi mamangda aduga singthana bredengi mamangda lepduna makut khudom bisingduna thongalda thinduna khonpham amatada japmanana hairakli. Yam thuna chathawro nupani do amana amada ingangak ningni sanana ngambada makut amasawa dawduna khonjaldi hawda bijayrakli. Nangbo nakuk jaba bane ain haidi sida changi sibo nangbo kaino amda chalo akhoi tam chawla adine soisina batare amda chalo ba kaino noi dom jana ja thau sina changak padi kaino yare jaga do kon tho matang yam jade nang jado chalo ba chalo me koi dor ge nang ba amda chalo ba ja thaki ge botol da hala ge jado aduga lambi da thak thak tan chatkro chalo lao ba chalo se Singtha so bredenda tan toyak selekle amta chalu law se yam aphau sadana yumdaga changa adana amta yam thuna chalu law ba se koin moine khoise kutan dalisi ba wagamta haifum khangande ne kon hairo nangado hayeng matungda ne lising lak haiba yaba wani ando noini ne sija changai sidi yam soire ba nupi ani dodi subu sukat bane pebu betha bane sakama oirambani nupani dodi sakham do chumdringni Pakhat pa kay daw ba magi masak suot pi banate. Aduk pakhat to na hairi ba mayam do kay shoot haw sami banate. Haima, karino ni hay. Pidaga mata thabidra ba ni hay tawi do ba? Lay manangangang da na tinglak pa ni makutapari ba kang haw borayaw ba polythene do matrana pi to da pira to na hairakli. Sese, nabong sing manung da thabag tawi do gine piram. Adugo ibunga khoy gisina puthok piro. Ando tawdringai pidam tahana putho mi laaga pida thada bida thamami sibo angawi sidi
yam chaibani ko ibungo lohong basina khara thujindana amtoiba bikar am oirabani tawrisi imangase pamchai ni chairisi hangoi ganu ko cholo ne haino ani ba karina sumleptana lairisi ba ngamba koida onsindana hairambadagi tathak yengduna lepliba ani duda yengduna muk hairakpani leimana nupi ani du nupa ani duda amuktang phaineng lamlaga imungda changkhri leimana tawgadariba mayamgidu wari liduna wari sai ngasita lakpa ani duda ikoi koidana nupa ani duso hoi haidana yam gyan taba sadana wari du tari cha chanaba puthorakduna chathokli chetnamba tawrage haidana nupi ani dubu thindo chodana leimana thadorakli ngambaga bredin kana tungdala e aduga nupi ani duna mang thaduna chetpani ngambana ihaudi hawhandana mangda chatliba ani du tanaba mawang thairakli sidaidi pawhe phaunaba ngamdabaga yumsu khangabanina ngakli ta jangpa yarnine sanado suktuna mamaidu phalai thokduna ngambadeng lakli Breden sunok mateng pangsinduna mangi su khudong chama lausilakli singthanang so luhong boloi du faudi sida lairo sida puna dum unanaba singtha su suktuna yinglakli Breden da hana thanglamba changdagi hena launa thangduna anidu gari makhung phauba nupa ni du thindorakli gari makhung yorpaga sanana dab macha ma ngambadaga tawsilakli matong hek sumain dorba ai fate haino aina kadawge yang haisene pet toramnaga man hana jangkri singtha su Breden deng laga khangai khangjin hairakli nang sun haise ado hairamnaga maso sanagi matung inaduna jangkri nupa ani dodi kibibadi hairanu mayabu ihi higatuna lehauri maningda kakhatuna dongliba Bredena maya ihi higat hairakli ani se yamanari ngamba sunoglakli mamanabaduna hairibadu yaningladuna nongmagi sungsoi shoidabida ngambagi madam mama kaithokdaba iya yaridori kedang laithoklubada magi angau nungsitu puduna yumdaga changakadra haibasida khanbada ngambana phone torokdaba haiba ngaidana tanjang hak phangbada chak charaba kaidori ki haiduna hangle hangdakte chapmana nani singthaso kokta ama tawri pau phaunaba phangde haidana mayum thiraga hekta changakadaba mida hoina tawbaduda masu tanatana Bredena tharakpa message call tawrakpa pairabani hallabani adumakni hekta kethanok thaduna wari tawri hainbadi natte yai phagi mapando matina phana machamu thamjarambaso machana duk thamoi thumna soklaba nungsibagi chainagi matau utpado yengba ngamde mapa moina magi thamoi daso amata yaungjaba machagi mataudu uraga masu chaina phawribani aduna magi agent ikai ki pumnamak thandoklaga ma machagi damak aroi boina amuktang yu henda chetlagi haina chapyungna khankre madana khanjabani wafamsi mana kanagumba matada even magi hakchang tangkhai oiribi magi loinambida phangba haiba wanatte ayuk ngantado maphinana setuna loishanbado yai phagi mamanti hanagom thabak janabado loiselibai khanduna masu mateng adom pangli loishanba loiraga adudani andadani haiba amta hairamda yai phagi mapado gari thauduna lagle police station da hana gari du thaujilakduna yohen bu hangi adubu ngasi suti lauki haidana hairakpadagi station dagi magi mayum khanglaga direct yai phagi yumdoine lagle chaibagi chang khara hantharabani samangda leptuna akoimbadu amuktang yenglaga yumromda onsinduna yai phagi mapado khonjal haurap kauri yumsibo kana lege yumsibo mi leibibro kauribadu taraduna sana yum manungdagi thorakduna yai phagi mapade yengle madi hana yai phagi mapasi amukdo kibalaitri aduna manupasi masak khangde yai phagi mapandodi sanabu ubada machanupana soliba nupi machado masi oigani haiba yengbada ta khangre abong kana hangbibano ipema sir yuhan bulai kibro oh lai babo kakhatpiro aitam chawko thorke asi haidone imungdagi morama lauthokduna phida tharamlaga sanado imungda changduna mabungda pau pirare yuhan su tarumliba mathaudo langthoklamlaga mapana thorakpadadi
ꯌꯥꯏꯐꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯂꯀꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯆꯟ, ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯆꯥꯝꯗ ꯁꯦꯝꯃꯣ. ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯝꯆꯧ. ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯌꯣꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏꯐꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯀꯥ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯆꯨꯔꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯔꯤ. ꯌꯥꯏꯐꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩ ꯅꯪ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯔꯣ? ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯝꯆꯥ, ꯌꯥꯅꯤ, ꯀꯀꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ. ꯌꯥꯏꯐꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯃꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯣꯍꯦꯟꯅ ꯃꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯝꯆꯥꯅꯤ, ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯣꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯏꯐꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯏꯆꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯠꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯕ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯕꯩ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯇꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯧꯔꯤ. ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ. ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯏꯆꯟꯒ ꯑꯝꯇꯪ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯏꯆꯥꯒ ꯎꯅꯕꯁꯤꯗ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ. ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯔꯤꯛꯁ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯧꯖꯒꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯨꯖꯒꯦ. ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯌꯣꯍꯦꯟꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ. ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯃꯆꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯩꯅꯗꯦ, ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ. ꯌꯥꯏꯐꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯗꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯨ ꯂꯩꯃꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯣꯠꯁꯨ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯗꯤ ꯀꯩ ꯈꯜꯂꯤꯒꯦ? ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅꯍꯦ. ꯅꯆꯟꯅꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗꯣ. ꯌꯣꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏꯐꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯀꯀꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯆꯥꯅ ꯀꯟꯊꯠꯄ ꯌꯩꯊꯠꯄ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯆꯗꯦ. ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯀꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯐꯖꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯆꯜꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯣꯠ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯅꯆꯥꯅ ꯌꯥꯟꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ. ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯀꯥꯅ ꯔꯤꯛꯁ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ. ꯀꯀꯥ, ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯏꯪꯊꯤꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯀꯛꯂꯛꯑꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯐꯝ ꯃꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯝꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ. ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯣꯍꯦꯟꯗꯨ ꯈꯣꯟ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯋꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ. ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯀꯥ, ꯋꯥꯁꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯀꯥ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯐꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯂꯛꯂꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦꯍꯦ. ꯇꯞꯊꯧ, ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ. ꯂꯩꯃꯅ ꯌꯥꯏꯐꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯠꯅꯕ ꯆꯠꯅꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯐꯖꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯋꯥꯠꯄ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤꯗꯣ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤ.
Aduga asuk chahi nauribai chabu karamna thazayon ja tawgani haujikti thazayon ja basu chatnadredo masa macha ga pamba duda chatkibada athingma pina drapa matam sida ahal ni haidana ahi sanduna icha isubu masana su pamjadaba mafamda namdana thazayon jagadaba mido akhoi na jadi aduga ne ibungo ge chanupado phasana thembiu yamla angang oiri akhoi ge cha sidagi henma mayam ama leibani amtang so mayam dubu obiu haidana ibungo khoina khara thembiu ain hairibase ibungo nang sawganuko yamna ingthana tapthana hairakpani leimada ikai bagidi yaifagi mapado singni ikairi mamai mamit phangba ngangsilambani kaisu kaidi deje haifam thokpani aise chagi mataudo yengba nungaitaduna khara haikre mama mapai basingna majabo saingam yawhaningdaba haibase hauna sane akhoisu kaisu sauningba waroba leiteda ngasaidagi hainariba sanariba warido thongzaldagi lumduna sana loina taribani singna yaifasi mana pamde hainade amukta nattana masing thingamdana mana pamde hainade haibasi haikrabani adubu tha mani da sunatana chahi kayani magi matung inarakliba soinki mathodok adu nattaba atay atokpa matamda bangonda ka henba thawung amata tawrakhidabani handa college ka ba haurakpadagi hana tawdaba maong ama khara tawrakpani sana su khangi yaifana mabu yamna nungsi je haiba aduga yaifasi aduk hangna phattaba oktaba min hatte haibasi maso mamunna khanglibani mana phazaba wahai amatang haibibada haraubana ngaujagadawba mini haibaso ma khangi adubu yaifabu mana khallo haiba yadaba simakda adumak naksinba yadabani adubu ngasi mabu pokpa apokpa adudagi magi maramna anaba ole haiba pawdodi ma tabada nungaitri mana sumuktang yaifabu thengnaduna phazana wahai namuktang wari saningba poklakli yaifagi mapana mamai ngangsinna magi yumdagi thokibado mata sengna nungai haudri wakal munna khallaba matung sanana yaifaga aroimboina amuktang thengnaduna wari sanangi haina chabyungna khankre yaifagi mapana yumdagi hek thokibaga ngambagi phone lae sanado mabung leibana golda kakthalanga message ama thajelle tamjolei aikona tawrage luhongba su naksilaklabani thabakti komba kawba leiba natte naksilai mate jinba su dum hengalakli ajinma mayam maraktagi lithokduna sana ngasi mayumdagi mamanabigidani hairamduna thorakli ngambada su hairamde mayumda leiboi dum khalamgani ngambana so yaifana masa matanta intro tawjabada magi mayumsi sana khangi maikay adomda maming jetpoy bana thibada wade yumdo sanana namit yungakpaduda yaifagi sumangda leplari mangolda phamduna karino ma tawramba yaifagi mamana sanabu ubada masak khangduduna hanglakli ibema kana ima babung lekibra leye nakoi babung unagi hairibra law kakhalu phamusida ima nei babung kok thokpirake ko sana sa tonglima champaldo thanum langa kakhalakduna mangolda thariba sofanduda phamthai yaifagi mama so imungda changkhiduna mapuroi babu kauthoraga puna thokminarakli yaifagi mapande sanabu ubada ingangak ninglakli sana so phamlambadagi haugatuna yengladuna hairakli babo ai babunga warimda sajagena lakjabani yaifagi mapando changselakduna sanana phamliba sofandoga mayoknaduna tharibaduda phamtharakli aduga hayu haina hairambada sanana tapna hairakli ai mahanga wari aroiboina amtang sajage nachana maphamsida lakjarimbase babungbo ikai khomnabagi magi nungsibado aina lokshin bangamdrabaso madubu ikai khomnabagi lakjabani phazana wahaina mabu inthokpa ngamkhidri nasina chana aroiboina mabu thengnaba lakpasida aigi phazari khanjaba wahaisena mabu aigi wakhal kaunaba haijagi haidana nachana lakjabani aibobo pina chani ngolmakni haida babungna su khanbiu nachana so babungbo ipamakni na khanjage